Һаумыһығыҙ, уҡыусылар! Һеҙҙе дәресебеҙҙә күреүемә бик шатмын. Башта дәрестең башында беҙ һеҙҙең менән әйҙәгеҙ үтелгәнде ҡабатлап алайыҡ. Мин һеҙгә һүрәттәр күрһәтеп барамын. Һеҙ унда нимә төшөрөлгән икәнен асыҡларһығыҙ. Беҙ һеҙҙең менән бөжәктәрҙе тап уйынын уйнайыҡ. Балалар, был нимә? Был серәкәй. Был нимә? Был ҡырмыҫҡа. Был нимә? Был бал ҡорто. Был нимә? Был инкеш. Был нимә? Был себен. Был нимә? Был үрмәксе. Был нимә? Был күбәләк. Эйе, уҡыусылар, хәҙер киләһе һүрәттә беҙ һеҙҙең менән бөгөн нимә тураһында һөйләшәбеҙ микән? Әйҙәгеҙ, иғтибар менән ҡарағыҙ һәм билдәләйек. Ниндәй беҙҙең бөгөн дәрестең ниндәй темаһы икән? Һүрәттәрҙе бергәләшеп барлайбыҙ. Иң беренсе нимә төшөрөлгән микән? Был сыйырсыҡ ояһы. Был ҡош. Был мимоза. Был куртка. Был ҡояш. Был ағас, ҡоштар. Был малай, кәмә йөҙҙөрә. Был ҡош ояһы. Был ағас. Был кроссовки. Был умырзая. Был тамсы. Нимә тураһында һөйләшәбеҙ микән? Ниндәй тема микән бөгөн беҙҙең? Әлбиттә, уҡыусылар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән яҙҙың билдәләре тураһында һөйләшәбеҙ. Беҙҙең бөгөнгө дәрестең темаһы яҙ килә, нимә эшләй. Дәресебеҙҙең маҡсаттары булып ошолар тора. Яҙ миҙгеле тураһында белемдәрҙе дөйөмләштереү, системалаштырыу, һеҙҙең уйлау һәләтегеҙҙе, танып белеү активлығығыҙҙы үҫтереү, тәбиғәткә һаҡсыл ҡараш тәрбиәләү. Әйҙәгеҙ, дәфтәрҙе асайыҡ, бөгөнгө датаны яҙайыҡ. Бөгөн беҙҙең 13 апрель, класс эше. Өҫтәл артында, уҡыусылар, матур, тура ултырабыҙ. Әйҙәгеҙ хәҙер артикуляцион күнегеү эшләп алайыҡ. Минең менән бергә шиғырҙың юлдарын ҡабатлайбыҙ. Яҙ етә, тәҙрәне астылар. Тып итә, эре тамсылар. Тағы ла бер ҡабатлайыҡ. Яҙ етә, тәҙрәне астылар. Тып итә, эре тамсылар. Әйҙәгеҙ хәҙер йомаҡ сисеп алайыҡ. Загадку отгадываем. Моронһоҙ турғай боҙ тишә.
Нимә микән ул? Воробей без клюва лед пробивает. Ул нимә микән ул? Әйе, укучылар, ул тамсы. Тағы ла бер йомаҡты ҡарап үтәйек. Һикереп төшә, боҙҙо тишә. Спрыгивает и лед пробивает. Был нимә микән? Әлбиттә, был тамсы. Әйҙәгеҙ хәҙер, уҡыусылар, китабығыҙҙың, дәрестегегеҙҙең 84-нсе битен асығыҙ. Унда Миңлеяр Дилмөхәмәтовтың «Яҙ» дигән шиғыры тора. Шатлыҡтар өләшеп һәр кемгә, яҙ килә еремә. Иҫә ел наҙланып, йыуанып, тамсылар бейешә ҡыуанып. Кемгәлер сер һөйләй гөрләүек, ҡояшты уйната күләүек. Күҙәтеп быларҙың барында, сыйырсыҡ маҡтаны йырында. Уның саф моңдарын ишетеп, сәскәләр йылмайҙы ҡар тишеп. Шиғырҙа бирелгән яңы һүҙҙәрҙе ҡарап үтәйек. Һеҙҙең өсөн бөгөн яңы һүҙҙәр булып: шатлыҡ, радость, гөрләүек, ручеек, күләүек, лужа, сыйырсыҡ, скворец һәм күҙәтә, наблюдает. Шиғырҙың һәр бер юлы менән танышып үтәйек. Шатлыҡтар өләшеп һәр кемгә, яҙ килә еремә. С радостью приходит к нам весна. Иҫә ел наҙланып, йыуанып, тамсылар бейешә ҡыуанып. Ветер и капельки от радости прыгают. Кемгәлер сер һөйләй гөрләүек, ҡояшты уйната күләүек. Кому-то секреты рассказывает ручеек, а лужа подыгрывает солнце. Күҙәтеп быларҙың барында, сыйырсыҡ маҡтаны йырында. Наблюдая все это, скворец запел свою песеньку. Уның саф моңдарын ишетеп, сәскәләр йылмайҙы ҡар тишеп. Услышав эту песеньку, и цветы появились. Мәғәнәһен аңлағанһығыҙҙыр шиғырҙың. Тағы ла ары китәйек. Бына һеҙгә яңы һүҙҙәр, эйме? Быларҙы ҡарап үтегеҙ, тағы ла бер ҡабатлайыҡ. Шатлыҡ, радость, гөрләүек, ручеек, күләүек, лужа, сыйырсыҡ, скворец, күҙәтә, наблюдает. Уҡыусылар, хәҙер мин һеҙгә бына ошондай эш тәҡдим итәм. Бына яҙ һүрәте. Ҡарағыҙ әле, уҡыусылар. Мин һеҙгә һүрәттәр күрһәтеп барам. Һеҙ ошонда ниндәй бәйләнеш күрәһегеҙ икән? Ҡарап барығыҙ. Был һүрәттәр үҙ-ара нимә менән бәйләнгән? Әлбиттә, беҙҙең бөгөнгө уҡыған шиғыр мында бирелгән. Сегодняшнее стихотворение «Весна, яҙ». Әйҙәгеҙ фонетик күнегеү эшләйек. Нимә эшләй? Ҡояш балҡый. Тамсы тама. Ҡар ирей. Сыйырсыҡтар ҡайта. Тәбиғәт
уяна, умырзая сыға. Ниме? Кояш. Ниме? Тамсы. Ниме? Қар. Ниме? Сыйырсықтар. Ниме? Тәбиғәт. Ниме? Умырзая. Ни эшләй? Балқый. Ни эшләй? Тама. Ни эшләй? Ирей. Ни эшләй? Қайта. Ни эшләй? Уяна. Ни эшләй? Сыға. Укучылар, беҙ һеҙҙең менән рус теленән айырмалы сыйырсыҡтар тигән һорауға ла беҙ башҡорт телендә нимә тип яуап бирәбеҙ? Нимә сыйырсыҡтар? Беҙ башҡорт телендә тик кешеләргә генә кем тибеҙ. Әйҙәгеҙ хәҙер китаптан 85-нсе биттәге 5-нсе күнегеүҙе табығыҙ. Страница 85-я, 5-е упражнение. Бында һеҙгә яҙ һәм тәбиғәттәге һынамыштар бирелгән. Ҡарап үтәйек. Мартта яуған ҡар баҡса емешенә ярар. Мартта яуған ҡар баҡса емешенә ярар. Снег, который выпадает в марте, он полезен для деревьев и овощей, которые растут у нас в саду. Беренсе мартка тиклем ҡара ҡарға күренһә, ҡар тиҙ китер. Если до 1 марта появляются грачи, то снег быстро уйдет. Йылғаларҙа боҙ төндә китһә, ашлыҡ уңыр. Если ледоход бывает ночью, то уродится пшеница хорошая. Февраль ҡарға бай, апрель һыуға бай. Февраль богат снегом, апрель водой. Әйҙәгеҙ хәҙер дәфтәрҙе асайыҡ, һөйләмдәр төҙөп яҙабыҙ. Тетради открываем, составляем предложение. Беренсе һөйләм, первое предложение. Яҙ етте. Бында нимә күрһәтелгән ул? Ҡояш балҡый. Йылы яҡтан. Былар нимәләр? Сыйырсыҡтар ҡайта. Был нимә микән? Умырзая сәскә ата. Матур ултырабыҙ. Әйҙәгеҙ эшебеҙҙе тикшереп сығайыҡ. Һеҙ ошолай яҙҙығыҙ микән? Эшегеҙҙе тикшерегеҙ. Ҡояш балҡый, йылы яҡтан сыйырсыҡтар ҡайта, умырзая сәскә ата. Әйҙәгеҙ хәҙер өй эшен яҙайыҡ. Өй эше һеҙгә һорауҙарға яуап бирергә кәрәк. Был һорауҙар бына һеҙҙең артығыҙҙан киләһе слайдта тора. Тест. Бында 3 һорау, яуаптары 3 вариантта бирелгән. Шуларҙың араһынан ҡайһыныһы дөрөҫ, шуны билдәләйһегеҙ. Дәфтәрҙә тик дөрөҫ яуапты ғына билдәләйбеҙ. Икенсе өлөшө һеҙгә эш дәфтәренән 57-нсе биттәге 2-нсе күнегеүҙе эшләргә кәрәк. Бында һүҙҙәр, һөйләмдәр хаталы бирелгән. Уларҙы дөрөҫләргә кәрәк. Моғайын, өй эше аңлашылғандар. Шулай итеп, бөгөн беҙ һеҙҙең менән яҙ тураһында һөйләштек һәм яҙғы тәбиғәттең матурлығын күрҙек.
Тәбигать кешене һәр вакыт кыуандырып торган. Шуга ла укучылар, һез дә тәбигатьнең кадерен белегез, бергәләшеп уны һаклайык, яклайык.